Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀuôn sang, mơnit anai gơmơi hmâo bưp dua ayŏng adơi gơmơi sui laih, hmâo pơhiăp. Dua ayŏng adơi gơmơi đa bruă pơtih, đa bruă pơ anai. Anŭn tơlơi anai gơmơi dưm ƀiă mơnit mông met wa, ayŏng adơi plơi pla, kiăng pơtă pơtăn hăng tơlơi mơthưr. Tar ƀar lŏn ala ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ta dih pơ̆ng hlâo. Ră anai lĕ ƀing Yuan ih ƀuh laih, ñu ƀu bĭt jơlan nao rŏng tah. Ñu kiăng pơhrŏ hĭ lŏn ala ta abih laih, kyâo pơtâo ta djai laih. Ană čư̆ čan ta, ană biă kơnung djuai ta, lu phara đuaĭ mơsĕ hăng mơnŭ đuaĭ kơ klang. Đuaĭ tring dih, đuaĭ tring anai. Anŭn grăp hrơi mông gơmơi mơthưr ayŏng adơi ƀuôn sang, dua ayŏng adơi gơmơi kiăng tơ ih thâo ƀuh kơ bruă Yuan ngă. Anăm hmư̆ kơ ñu plư tơ ih mă bruă čar anai, mă bruă čar dih ôh. Kơnơ̆ng tơ ih hơdip mă djăp mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hrơi mông djăp yơh. Yua hơdip hăng ƀing Yuan ih ƀuh laih. Ih hmâo laih sang ñu brơi kiăng hmâo rŏng dơ̆ng. Ih čan laih anŭn ñu kiăng ih čan dơ̆ng. Laih anŭn yơh ta lui lŏn ala, sĭ lŏn ala, sĭ mơ̆ng ană. Anŭn hơnai wơ̆t ayŏng adơi ta mơsĕ mơ̆n, hmư̆ anŭn kơ hiăp Yuan hiư̆m plư dăng ta pô. Tơlơi đaŏ plư dăng ƀing đaŏ mơ̆n. Đaŏ kơ hiư̆m plư lĕ, yua ngă kơ̆ng lian ƀing hmâo đaŏ anŭn anai. Ta ƀuh. Pơ anai hmâo ta ƀing đaŏ lĕ, yua ngă kơ̆ng lian ƀing hmâo tơlơi đaŏ dơ̆ng. Anŭn hơdră anai hiư̆m ƀơi, tui ih ƀuh hơdră tơlơi bruă ngă anai. Ta ƀuôn sang ta anai. Tơlơi anai kâo ƀuh anai, ayŏng adơi ƀuôn sang. Mŭt kơ ƀing ayŏng adơi mă thâo ih. Ñu đa đa ngă mục sư, Yuan lĕ mục sư, ta lĕ đa đa ngă khua pơtô. Pơtô pô la brơi. Anŭn đôč, tơ đai anai anai, tơlơi anai. Yuan lĕ pô sơyuk. Yuan yơh pô sơyuk. Yuan ƀơi pô nao gai roi. Tơ mơ̆ng mông anŭn ñu pơhrăm brơi mơtam. Biă tơm tơm ta yơh. Ñu lĕ chiến lược, ñu lĕ trĕ ñu ngă mơthê lu Yuan. Jrai ta pơthâo, ñu lĕ chiến lược, ñu tui lĕ, tui Yuan lĕ chiến lược mơ̆ ñu. Ñu pơthâo anŭn chiến lược Yuan lĕ ñu ngă anŭn. Anŭn Yuan chiến lược ñu thâo, ñu Yuan lĕ. Lŏn ala ta abih laih. Anŭn yơh. Kơ ñu ngă tơlơi gơ̆m. Ñu wơ̆t lĕ anh em mơ̆. Ñu wơ̆t pơčem met wa khŏm tuan ƀing thâo kơđi tơlơi bruă anŭn pô djă lŏn ala anŭn. Ñu ăt čem pơdjai jing jrao gun mơ̆. Pô ƀing đa, đa đơ, ƀing đaŏ yơh ta anai. Anŭn lĕ, đơ̆m đă ta hmâo lĕ tơlơi đaŏ. Lĕ čăk yơh ayŏng lĕ mơ̆ eo ƀuôn sang ta kơ ƀing ka pơđaŏ anŭn, ta thâo pơblang kơ. Đăm dŏ kơ, đăm ñu pơdjai ñu, đăm ngă sơkê, đăm thăm ô, thăm nhung, ngă lum ta tră. Anŭn kơ. Pơ anai pô ta đaŏ Ơi Adai lĕ mă krư̆ đơ ƀing ta lĕ. Ƀu đaŏ ƀing gơ̆ đăm čê, đăm ƀu tui anŭn, anŭn, đa dŏ mơ̆ ƀing reh kheh kơ ƀing kơpul kơpul pơplai pla. Ñu pơtô pơgit kiăng brơi tơlơi đaŏ anŭn yơh anăm plư ană plơi pla ƀuôn sang ta. Laih anŭn. Kơ cộng sản anai anăm plư ană pơrai ta anŭn. Kơ Jrai ƀe ta pơthâo ta. Đaŏ lĕ anai yơh mơak. Mơ̆ lĕ cộng sản čem anŭn. Ƀing anŭn jing tơlơi arăng brơi phim, brơi mô, kuai ƀăng e, anai ngă jing. Kơ pah prăk ƀing kơnuk Yuan lah ƀing anŭn lah. Cuối cùng, cuối cùng tơnăn yơh lĕ, anŭn mơ̆ dong, kơ tơƀuh lĕ anŭn, kơ čem pih, pih čem lah, anŭn ƀing ñu Yuan pơdjai anŭn ñu anai yơh. Ih kơ. Yuan anŭn lui. Yuan thâo kơ lĕ, ñu hơi ană Jrai anŭn. Ană Kơđe anŭn. Yuan thâo kơ. Ñu lĕ anai, ñu lĕ tơ, lĕ djai abih ƀing ta. Đa lĕ ƀing ta đuaĭ ƀiă abih anŭn. Ñu thâo yơh, arăng čang pơrai ñu ƀu yơh Yuan. Čang mơ̆, lŏ arăng čang pơrai anai yơh. Ñu đa, ñu đa hăng, đa hơi anai ñu lĕ anai yơh. Ñu đuaĭ, ñu đuaĭ Jrai ƀing dŏ, ñu čăp tơm arăng. Đuaĭ tui Yuan. Yuan lĕ ŏng anai, ƀing mơnuih ŏng anai. Ŏng anai, ƀu thâo krăn ŏng anai, tia lĕ. Thun ƀai rai pă tơ̆ng. Ŏng ngă kơ ƀai hrup ngă tơ anai. Arăng pơdjai ñu lah lah, tia tơ̆ng lah. Cuối cùng lah. Ih ƀuh yơh ƀing mă, kâo mơ̆ng brơi brơi yơh, kâo juăt lĕ mơ̆, ngă YouTube, Facebook, ƀing mă hmâo, ƀing mă hrĕt, ƀing du, ƀing lăng. Ƀing hiu, ƀing anŭn. Mơ̆ng kơ hrăm duh, bơni Ơi Adai anŭn, anŭn thâo hră hiăp mơ̆ng kơ mă eng kông mơ̆ng kơ. Mơ̆ng kơ anŭn eo mơ̆ng kơ phat dong rum dong yơh. Wơ̆t đa ƀing met, ƀing wa, kơ ƀing djă pom tâo, đa anŭn krư̆ mă Nam Hà, đa krư̆ Bình Phước, Đồng Nai. Djŏp anih anŭn yơh krư̆, ană Jrai ƀe ta kơ ƀing đaŏ lĕ. Pơ ñu anai ngă lĕ. Truh ƀu hmâo, ƀing mơ̆ lĕ, 5 thun, 3 thun, 4 thun, đa ƀing wĭt pih sang krư̆ đa. Ñu hơi Yuan pơtlă pơjrao ê tơpai dih. Tơ̆ng djai hlâo, djai hlâo lĕ ñu hơi. Tơ̆ng ƀuh, ê ƀuh, ê ăn sem anai. Tơ̆ng ƀing krư̆ tơ̆ng tip sui dong. Ƀing krư̆ tơ̆ng tip sui dong. Mơ̆ tơ̆ng yơh ta tơ̆ng đuaĭ mơ̆ng dah đĭ thơ đĭ kơ tơlơi Yuan ngă. Ƀôn sang ñu anai ƀuh ñu anai hlâo lĕ ñu hơi. Lŏn ala abih laih, ană anai. Mơ̆ tơlơi lĕ tơlơi plư arăng, plư yơh tơlơi ngă anai dih. Yơh ană yơh kâo yơh mơ̆ng anai kâo ană mă khuynh ñu net anŭn. Ama lĕ ngă anai ƀu yơh, ama ƀiă lĕ mlĕ kơ arăng hơi taih đơi, lĕ kơ pô wĕ. Mă khuynh ñu thuet anŭn. Ană lĕ ngă sơkê, ngă mă tui lĕ ñu. Yuan, ngă lăm pôm tôh, tloh ngăn djai djai yơh. Ih ƀuh yơh, tơ ƀuh. Yuan anai pơrai anŭn, Yuan čăp tơm. Ƀu ană anai tơ̆ng ngă lĕ, Yuan tơ̆ng ƀu pơhua anŭn đaŏ. Ƀu kơh ôh Yuan anŭn, Yuan anŭn čut anŭn Jrai ta kơh, Jrai ta tloh, ta pal, ta mơ̆ ñu ta sang krư̆ ñu ka wĭt anai. Ih ƀuh yơh. Ană anai anai ngă. Ƀă lĕ dŏ kơ mŏ, ƀă ană kơ čô, mŏ ƀu krah, ƀu ƀon. Ča lĕ, mŏ pô čem ană. Mŏ, thâo duah bruă, ană Đồng Nai, Bình Phước, Bình Dương. ñu dŏ hăng krư̆. Ană dŏ pơ sang, mô̆ anŭn ƀing yơng dŏ prăk kăk čem. Anai ƀuh yơh. Anai tơlơi khan met wa khŏm dŏ kâo lĕ, kâo ƀu thâo hră ôh ayŏng adơi ƀôn sang met wa. Tơm kâo mơ̆ met wa khŏm brơi anai ñu lĕ. Ơ čô, khan dŭn dŭng wĭ rit ta. Ñu lĕ ơ čô, čô im đêm lôč. Kơpai pŏk, anai dŏ ƀu kŭp sô. Ƀuh yơh. Lĕ anŭn Yuan anai dŏ lŏn ala ta. Pơ ta čô djai lĕ, krư̆ lĕ. Pơ ta đa dŏ čar anai dŏ čar adih lĕ. Đa čŏk yơh, pơ sang đa dŏ čô mơnê, đa čô rơkơi. Hĕ anai ngă. Pŏk pai kơ, pai lĕ Yuan klin, tơ ƀôn sang, tơ ƀing thâo. Anŭn arăng brơi anŭn, tơlơi arăng brơi, tơlơi arăng khan, mĭn lĕ khan lĕ. Anai hră pơhiăp Yang Yêsu jăt lĕ mơ̆, hơpŭ ñu lĕ. Lŏn pơ čơ̆ng gơ̆ ƀơi hrơi čơđôt. Čơreo bơrơguh ană mơnuih lŏn ala. Anŭn ñu lĕ, tơlơi bleh ngă, klin leng kheng. Ñu thâo ƀuh ôh tơlơi arăng lĕ. Hơpŭ mơ̆, hơpluh puh ñu lĕ. Anŭn tơlơi arăng mơkra anŭn, arăng ƀu lĕ brơi kơ ta, tơlơi arăng ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi hơdră anŭn, dŭm tơlơi arăng lĕ anŭn, brơi ta pơmĭn. Đa anŭn pơmăng yơh, čang yơh, kơ yơh ayŏng adơi ta đa hơ̆ pơ anai yơh, đa dŏ đing yơh đa. Lĕ pin tui mơ̆ ta, anai ta. Đa mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ ngă khua pơtô lĕ đa đing yơh tơña ta pô, ta thâo ta pô, lĕ ta jing. Ta mơnuih pô lŏn ala ta anŭn, ta đaŏ Ơi Adai, Yuan lĕ prai ta. Tơña pơ arăng đôč. Tơña tơ̆ng ta hiam. Tơlơi ƀu hmâo tlaih ôh, kơ tơlơi hrup kơ Yang Yêsu đưm đă đah hlâo. Anai kơ anŭn kơ. Hơpluh dua čô ding kơna anŭn, dŏ tui Khua Yang Yêsu anŭn. Pơ hĭ anai anai ngă lĕ. Hơdôm pluh arăng git gai tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ sa anŭn arăng čăm piêng pơtơpă Khua Yang kơ anai anŭn, pơthâo hlâo, pơthâo ƀuh ôh tơnăn. Sa đa, đa prăk đa, đa lŏn anai, đa anŭn, đa anŭn rơh rah lu ƀiă yơh. Anŭn kơ tơlơi kơ anŭn, anŭn sĭt mơ̆ng tơlơi ƀôn sang. Tơlơi brơi anai, yua lŏn brơi kơ tơlơi ta dih, brơi abih bang ta yơh. Brơi thâo krăn ta pô yơh. Đuaĭ pơ Thái mơsĕ mơ̆n. Đa đuaĭ Mi mơsĕ mơ̆n lĕ hrăm tơlơi đaŏ tơ̆ng đa. Anai pơtơpă lĕ mơ̆ng sang krư̆ čăm piêng lĕ tơlơi đaŏ lĕ anŭn. Lŏn ala ta ăt mơsĕ mơ̆n lah. Kơ lŏn ala ta hmâo lĕ dih lĕ duah lŏn čar tơ̆ng. Ih ƀuh. Lŏn čar ta anŭn, lŏn ala ta anŭn. Đa lĕ kơ anai ĕp tơlơi đaŏ đa. Pơ tơlơi đaŏ ta lĕ arăng čăm arăng piêng arăng krư̆ hrăm anai anŭn, pơ ngă lŏn anai ngă anŭn. Ƀĕ pluh anai lah lŭk mơ̆ ih kơ mơ̆ lăm pluh ta tơlơi čuan. Mĭn pin lăm dih tơ̆ng lĕ. Plĕ trŭn hĭ tơnăn tơ̆ng lĕ. Ƀu ƀuh anŭn mơsĕ. Ƀu ngă yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn lĕ kơ hmâo, tơlơi đaŏ kơ hmâo lĕ. Yua hrơi klŏng tơlơi đaŏ, pơreng tơlơi đaŏ dŏ. Lŏn ala kơ hmâo lĕ, arăng tơjuă čăm piêng ta đuaĭ ih. Đuaĭ anai hrơi anai, ta kơ ƀuh kơnang kơ arăng. Kơnang kơ ƀuh kơ ƀing ƀu kơnang kơnang. Kiăng djru ba čang čang. Lĕ anŭn pơreng arăng phat pơkơđi kơ ta. Lŏn hmai djru ta thâo ta kơ kâo. Lu pô eo ñu lĕ, ƀĕ mơ̆ pô nao. Anai lu pô đuaĭ, ƀĕ mơ̆ pô duah. Ñu lĕ pơ̆ng thâo duah anŭn Ơi Adai čem. Anai truh pơ sang ama đaŏ mơ̆ bruă mă anŭn Ơi Adai čem. Anai đaŏ anŭn đuaĭ tơm dih anŭn hơ̆p ham ih trem kơnam arăng, dih đĭ arăng. Lŏn čar arăng anŭn, lŏn hma arăng, pơk sang arăng anŭn, arăng brơi ta dŏ čang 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 ta thâo hrăm, thâo pơmĭn anŭn. Ƀĕ arăng đăm arăng ta ƀuh ta ngă ƀai, ngă yua rŏm ta. Arăng trục xuất ta kơ. Anai yua lĕ tổng thống Trump anŭn. Ñu trục xuất Yuan hă? Yuan hải ngoại ƀing đưm đă arăng nao bleh ngă, ƀu thâo ngă bruă anŭn, dŏ dih hơ̆p ham trem kơnam anai dih anŭn. Anŭn arăng trục xuất. Ƀĕ arăng truh pơ ta anai ƀĕ, ta ngă ƀu thâo ngă. Ƀu thâo gum gôp. Anŭn. Tơl ñu hră pơhiăp ñu lĕ mơ̆ hră, tơl pluh mơ̆ hră Yôhan kơ lĕ. Kâo mơ̆ ayŏng adơi arăng thâo. Ñu hră, hră ƀuh kơƀâo, ƀuh lu ñu kơtrăt mơkra, ƀuh lu hlâo čô. Ƀuh phun ƀu thâo ƀuh anŭn. Anai yơh lĕ, ñu kơtrăt čô pơ lah. Anai ăt sem lah. Ƀuh wĭt pơ lah. Anŭn yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo kơ ƀiă lĕ thâo, ñu kâo mơ̆ ayŏng adơi met wa mơtâo blang mơ̆n. Tơlơi anŭn kâo lĕ kâo ƀuh. Anŭn lĕ gơ̆ lĕ ƀuh gơ̆ lĕ mơ̆. Brơi ta kơsem pơmĭn anŭn. Ƀiă lĕ ta mĭn lĕ thâo mơni mơyơr mơgŏp pơ ƀơ̆ng hĭ abih. Rai hĭ abih, đôč abih. Anai thâo ƀuh anŭn kơ plĕ pơ lĕ dia lĕ. Ih lĕ pơmang ih čang ƀuh Ơi Adai. Djai ih Ơi Adai phat kơđi ñu mơthê. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn triă anŭn. Anŭn kâo ƀuh ñu thâo sang čang ƀai lu, lu kơ mông abih lĕ, kơ ñu tui lĕ mơ̆ kuat. Bơni ih lu, lĕ bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang ih mơ̆ng laih tơlơi mơju, tơlơi yet lĕ abih bang bruă lĕ brơi ta thâo kơ ta pô. Ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo kơ bruă ta ngă ih. Kơnơ̆ng ta pô, sang anŏ ta pô, lŏn ala ta pô, tơlơi đaŏ ta pô, tlaih ta pô. Anŭn lu ta ƀuh ană mơnuih ta anai. Dŏ mơ̆ng Việt Nam yua tơlơi đaŏ arăng taih čăm piêng nao krư̆. Samơ̆ rai pơ Thái nao tui ĕp tơlơi đaŏ dơ̆ng. Nao truh pơ Mi pơkơtưn ĕp tơlơi đaŏ dơ̆ng, tơlơi đaŏ ƀơi mơsĭt, tơlơi đaŏ ƀơi mơsĭt dơ̆ng yơh. Yua anŭn kơ mơi mơtă abih bang met wa. Lăm 12 ding kơna Yêsu anŭn. Ta ƀuh mơ̆ ñu đaŏ phara mơ̆. Ñu đaŏ kơnơ̆ng sa yơh, kơ Yêsu đôč, laih dơ̆ng Ama, anăn Yêhôwa. Laih dơ̆ng đa mơnuih ră anai ƀuh yơh, đa đaŏ kơ Yôhan, đa đaŏ kơ Pêtrôs, đa đaŏ kơ Yakơ, lu mơnuih, samơ̆ abih bang bruă anŭn lĕ, brơi ta thâo krăn. Ơi Adai sa đôč. Ta anăm pơkah phung, anăm pơčut tơdruă, ngă sa mơta tơkơ ôh. Bruă kơđi čar anŭn kơmơi bruă wai lu wơ̆t dŏ ayŏng adơi kơmơi. Bruă kơđi čar brơi thâo krăn kơ bruă kơđi čar hiư̆m yơh. Tơlơi đaŏ. Brơi ta thâo krăn tơlơi đaŏ hơget jing. Tơlơi đaŏ ñu biă tơlơi tlaih ngăt ĕh. Pơ kơđi čar ta, ñu kiăng hmâo lŏn ala ta pô, kiăng đeh sat ta. Đa lu lĕ kâo ƀu kiăng bruă kơđi čar kâo. Kâo kiăng tơlơi đaŏ đôč kâo. Pơ tơlơi đaŏ ih hmâo, tơlơi đaŏ ƀu hmâo sang jơnum čơƀai, ƀu hmâo lŏn. Ƀu hmâo lŏn, ƀu dŏ. Lŏn ih dŏ. Mrô sa yua Ơi Adai hrih pơjing ta lĕ yua ta hmâo lŏn. Ih ƀu hmâo lŏn mơnuih hăng Ơi Adai hrih pơjing, kơ Ơi Adai hrih pơjing hlâo. Ơi Adai hrih pơjing lŏn ta hlâo. Lŏn kơ hrih pơjing hlâo mơnơ̆ng arăng wai, anŭn kơ truh kơ ta. Anŭn sa ană mơnuih ta lu čruk lian tih. Ră anai lĕ kơnơ̆ng đaŏ yơh, kơnơ̆ng đaŏ yơh, kâo ƀu thâo krăn bruă kơđi čar lŏn ala ai ñu wĕ. Kâo đaŏ đaŏ. Pơ lŏn ala abih arăng mă, čư̆ čan, ană biă čăm biêng, hơdip kuah tlam ƀu hmâo soh ñăm ƀơ̆ng. Ñăm kơ yua lĕ đaŏ, tlaih mă. Tlaih yơh, yua kơ ƀuôn sang. Anŭn mơ̆ng anai mơi tlaih čun tŭn anŭn ƀu djơ̆ mơi pơhiăp ñik ñak, ƀôdah pơtô pô dih, ƀôdah pô anai. Mơi pơsem lăng, mơi ră ruai kơ ƀing mă bruă kơnŏ Yuan. Ƀing ka thâo krăn tơlơi đaŏ ih yua pơčut tơdruă. Ƀing ka ƀu thâo bruă kơđi čar ôh yua ñik ñak ayŏng adơi met wa khŏm ƀing ƀuôn sang. Anŭn.